Lakha 26 Duarbagori MAC constituency under Duarbagori Mandal Congress Committee Vice President Binarson Kro lapen Rangsali Primary Youth Congress Committee President Winson Kro atum BJP party along chepa-okdunsi EM Richard Tokbi arideng pen dengpon. Lasonsi rong rup atok ano lapen LP school amokha hemso Orunodoi Old Age Pension rong atok ano kedam kevang atovar mesen nangji pulotangte non kedobom BJP sorkar alongsi kam klem cherap chetodun nangji anlote develop ponpo pu mathaponsi Duarbagori Mandal Congress Committee Vice President Binarson Kro lapen Rangsali Primary Youth Congress Committee President Winson Kro atum BJP party along chepa-okdun. Lapen BJP atum Karbi Anglong aphan kachingthur asai klem kedam kethekdun long pen ning kangsam kedo ajoksi nangchepa-okdun puta ningjepon ingti. Lapen non amat ke Congress party atum ke power ave athema ruling party kalidet apot puta ningjeponthu. Lasi pini pen ke BJP party along mate ruling party alongsi kengkam chejordun pamepo lapen kam klemdun pamepo puta ningjeponthu. Halapu Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi pen sitame amethang ahem along Congress pen kevang atum aphan dengponsi non kevangji pen anke BJP along keklem kedam rappetji aphan tame chingki chethanponsi mesen pen BJP along dengponlo. News report, Karbi Anglong Live.